turashimira Imana iduhaye umwanya wo kubana namwe uyu munsi. Dufite impamvu nyinshi zituma dutangizanya amashimwe. Tuna sababu nyingi zinazotufanya tuanze na shukrani. Impamvu ya mbere nuko ari kindi gihe twabitekereje kuza kubana namwe muri iri torero, turabitegura ngo bigere ku mwanya ntibyakunda. Sababu ya kwanza ni kwa kuwa kuna wakati tumewahi kuandaa kuja kuwa pamoja nanyi, lakini kwa dakika ya mwisho haikuwezekana na hatukuweza kufika. Twavuganaga n'umushumba mukuru w'itorero, bigera ku mwanya twumva n'abaririmbyi barimo barepeta. Tulikuwa tunaongea na mchungaji mkuu wa kanisa, ariko ngo tugeze umunsi nari maze kugera hano nurutse ku kibuga cy'indege, barongera bakinga amatorero n'icyagihe cya corona. Na ni siku nilipofika hapo uwanjani wakafunga makanisa, ilikuwa ni wakati wa corona. Ariko uyu munsi ndashimira Imana muteguro wayo. Siku ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya kuandaa kwake, kubera ko Imana yadushuhaye uburyo n'umwanya tukongera kubana namwe kandi namwe mukatwakira. Kwa sababu Mungu ametupa nafasi hii ya kuweza kuwa pamoja nanyi, na pia reka dukomere Imana amashi kubyo yabikoze. Tushangilie kwa makofi kwa ajili ya Mungu aliyefanya hayo. Ndashimira Imana yandinze muri uru rugendo. Na mshukuru Mungu aliyenilinda kwenye safari hii. Tumaze kuvugana n'umushumba kandi byarahatswe kugira ngo nongere ndeke. Ili baada ya kuongea na mchungaji ilikuwa vigumu sana ili niweze kukuja. Icyumweru nahagurutseho nza nakimaze ndwaye ntava no mu buriri. Navuye mu gitanda nurira indege nza. Kaye n'urugendo ruruhije rw'amasaha menshi mu ndege. Ariko Imana yabanye natwe irabikora. Twageze Kigali umusibe ejo mu ijoro saa 4 z'ijoro. Kwa ni usiku saa 4. Tuamara masaa make ejo twurira indege turasubira tuza hano. Tukamaliza masaa machache alafu tukapanda ndege tukaja mahali hapa. Kaye nta yindi mpamvu yatuzanye n'urukundo tubakunda. Na hakuna sababu nyingine ambayo imetuleta tunarangiza ujumbe isipokuwa upendo. Abe nabo tuvukana Simbara mustandasura nzatega indege ntahe. Na hata wale ambao tunazaliwa pamoja sitowasalimu bali nitarudi. Kandi noneho byabaye nk'akarusho nahoraga mbakunda ntarababona, nimubona ntagarutse gukwara icyo nzoba nanenza, ariko urukundo nabakunze ni kaho nzogaruka. Lakini nilikuwa nawapenda kabla kuwajua, lakini ni kama niwapenda sana, mkiona nitarudi tena kwa sababu ya upendo. Umutima kurajya kumpamiriza ko ritabi rya nyuma. Moyo unanihakikishia kuwa si mara ya mwisho. Ndashimira rero kubungera ibiri torero. Na shukuru sana kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Nzavuga ngo none amatora menshi ya Nairobi sindayagenderera. Wanga nasema makanisa mengi ya Nairobi mimi sijawahi kuyatembelea. Ariko nzangira ngo none iri torero rigira bungera beza kuruta yandi. Lakini nazania kuwa kanisa hili na wachungaji wazuri kuliko wengine. Abantu bombi Reverend na Bishop bo bayumbe bombi kandi nta tundi twabo tuza twumva hirya. Na Reverend na Bishop wote ni waombezi. Abantu tukokomera Imana amashi kubwabo bungera Imana kwa makofi mengi sana. Ndashimira Imana ku bantu bake nabonye nzi. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya wachache nimeona na ufahamu. Twagenda tuvuga buri muntu igihe cyaturenga. Tukienda tukimsema kila mtu muda utatusonga. Esari bake bashoboye kumenya. Kuna wale wachache ambao bashoboye kumenya muzamuri biganza ndebe ko nokeka. Wale ambao wamenifahamu inua mikono tafadhali. Ariko nimbarwa mwuka vyara. Lakini ni wachache. Bamwe gako baramenya, bamwe ninkaho nkabatatu ntabamenye, nimba nja kugira umatsiko yo kureba bari abamenye simbamenye mugane wakiwe. Abanaga n'umugabo ngo nikibambara. Naje ndaje kureba ukuntu mbamenye. Ariko kubera ko mwese n'abatari banzi mwemerera abashumba kugira ngo batangaze amatangazo, mwongere kandi mutwemerere tube hano abantu, reka twongere dukomere Imana amashi yabikoze. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turabana namwe amasaha twongere tubane namwe ku mugoroba. Kubera kuko Imana yaduhaye umwanya mwiza wo kubana namwe. Nakundaga kuririmba ariko imbaraga z'umubiri zananiye. Nilikuwa napenda kuimba lakini nguvu za mwili ni kama nimeshindwa.
ndashimira Imana yabarinze hano muri Kenya. Namshukuru Mungu ambaye amewalinda katika nchi hii ya Kwenda Kenya. turabivugaho nimugoroba. Tutaweza kuzungumzia hapo jioni. Mwabaye inkingi nini ku bwoko bwacu. Mmekuwa nguzo kubwa sana kwa taifa letu. Mwabaye ivyirato byacu hirya no hino aho turi. Mmekuwa watu wa kujisifia pahali tulipo. Kandi byatumye nkurura amagambo menshi Na imenifanya niweze kuleta mambo mengi. Arige kimwe abakozi b'Imana mu minembwe bigeze kutubwira ngo Imana yaravuze ngo ikunda buriya bwoko. Kuna wakati mmoja wachungaji wamewahi kutuambia eti Mungu anapenda taifa hilo. Ngicho mbakundira cyane ngo nuko batagira ibigirwamana. Kila ambacho nawapendea ni kwa kuwa hawana miungu. Ese hano n'ubu ntazo muragira. Na hadi hapa hamna. Bado mpo sawa kweli? Murachari bataraga. Bado mpo sawa? Ati cha kabiri. Jambo la pili nuko bazabagera ahantu bakubakira Imana ubuturo. Ni kwa maana wakifika pahali wanamjengea Mungu makao. Usanga abantu n'ubuzima bwo gucumbika buragoye ariko aho bugeze hose bazabikirangira naco kuba babonera Imana icumbi. Unapata hata maisha ni magumu lakini angalau wanatafuta pahali pa Mungu pa kusalia. Nabonye nubwo Imana yazabatinza hano cyangwa ikabakora byihuse ariko mufite ico mwokwirata imbere y'Imana ko ari ico mwakoze. Hata kama Mungu atawafanya mkae hapa ama mtoke haraka lakini kuna cha kujisifia. Kandi muri ritore mwarokoye ubugingo bw'abantu benshi. Na kwa hii kanisa mmeokoa nafsi ya watu wengi. Eka kongera tubahesha umugisha dukomera Imana. Tushangilie kwa makofi kwa ajili ya hayo. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Igice cya 28:16. 28:16. Igitabo cy'Itangiriro. Kitabu cha Mwanzo. 28:16. 28:16. Turasoma hano turangiza ndasimbuka nsome ku 16 no ku 13 muri ico gitabo nanone. Tasoma pia 13:16 hapo. Bibiliya iravuze ngo Yakobo arakanguka aravuga ati nukuri Uwiteka arahantu nanje nari ntabizi. 17 aratinya aravuga ati erega ahantu hateye ubwoba na ahantu hateye ubwoba juru. 18 Yakobo azinduka kare yenda ibuye ararisegura ararishinga ngo ribe inkingi arisukaho amavuta ya elayo. Amen. Amen. 16 na 13 muri ico gitabo. 16:13 kitabu hicho. Naho wenda tuza gusoma undi muntu ushobora gusoma neza bire yandebera muri Yesaya 43 murongo wa mbere. Mwingine anaweza akaangalia katika Yesaya 43 mstari wa kwanza. Nindangiza nishaka mbendeke yaho. Alafu tuachie hapa. Ahimba Uwiteka wavuganye nawe izina ati uri Imana ireba ati mbese indeba nayibona na hano. Nico cyatumye ryariba ryitwa iriba rya Rahayiloi riri hagati y'Ikadeshi ni Beriyade. Amen. Wasobonye muri Yesaya 43 mstari wa kwanza. Yesaya 43 murongo wa mbere. Yesaya 43 mstari wa kwanza. Ariko noneho Uwiteka wakuremye wewe Yakobo kandi akubumba wewe Israheli aravuga ati witinya kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina ryawe uruwanje. Amen. Imana igumugisha ruboneka. Mungu ambariki sana. Dusomye amagambo y'Imana dusanze muri iki gitabo cy'Itangiriro. Tumesoma maneno ya Mungu ambayo tumepata katika Mwanzo. Narimo mvugana n'umutima ngese niki nabwira ubwoko bw'Imana kuba twarabiteguye. Nilikuwa naongea na moyo eti nitazungumza nini na watu wa Mungu kwa kuwa tumeandaa.
nijoro naraye mfite ijambo riri mu gitabo cha Samuel 15 rivuga ngo ntutinye urugamba surwawe. Usiku nilikuwa na neno ambalo lipo katika Samuel 15 inasema usiogope kwa maana vita si. Ibanga ryo gutsinda urugamba ntiriba kuntwara ninshi witwaje cyangwa ingabo ninshi ufite. Siri ya kuweza kushinda vita si kwa sababu ya silaha nyingi unazo. Ibanga riba mu mutima no kumenya intego y'urugamba hawe rwana. Siri ipo moyoni na kujua lengo la vita unayopigana. Ariko mu gitondo numvise mpatwa n'umutima kugira ngo mbwira abantu ngo ntidutinye Imana iri kumwe natwe. Lakini asubuhi nimesikia niwaambie watu msiogope kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Ariko nimba ari message nziza ivuga ngo Imana iri kumwe natwe tuvuge ngo amen. Lakini kama ni message nzuri tuseme amen. Tuvuge ngo amen. Sema amen. Biblia itubwiye amagambo ngo ntutinye Imana iri kumwe nawe. Biblia imesema usiogope kwa maana Mungu yupo pamoja nawe. Kubera iki abantu batinya? Kwa nini watu wanaogopa? Nuko hari ibibatinyisha. Kwa maana kuna ya kuogopesha. Nuko hari ibibateye ubwoba. Kuna vitu ambazo zinawaletea uoga. Yobu yigeze guhura nabyo. Ayubu amewahi kupatana na vitu kama hizo. Areba iburyo abona Imana itari kumwe nawe. Akaangalia kuume akaona Mungu hayupo kweli. Ajibu ibumoso abona Imana iri kumwe nawe. Akaangalia kushoto akaona Mungu hayupo pamoja naye. Areba iburyo n'ibumoso abona Imana isa naho yamwitaje. Akaangalia kushoto na kuume akaona Mungu amekaa mbali naye. Abona inshuti ziwe zigera kuri 7 zose zisa naho zaje kumucunaguza. Akaona marafiki 7 wamekuja hata kumwambia vibaya. Ariko muri ubwo buzima bwose ntibyari byerekana kuko Imana isa naho itakiri kumwe nawe. Lakini kwa hayo maisha yote haikuwa inadhihirisha kuwa Mungu yupo pamoja naye. Imana isa naho yishikareka ibintu bikatuba yaire. Moja kwa moja Mungu anajificha, anaacha vitu zifanyike na anatuona. Imana yareka abantu bakariha ibibona ifite igitambara cyo kubaha. Moja kwa moja Mungu anaweza akaacha watu walie lakini akiwa na kitambara cha kuwapanguza. Imana ikareka ibyo byose bikakubaho kugira ngo umunsi umwe izakuremere podium y'amashimwe ibwira abantu ngo riziceceke ishimira. Lakini Mungu anaacha yote afanyike ili akuundie shukrani siku moja utashukuru. Imana ikaja kuvuga ngo nifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Mungu anakuja kusema eti endi ana neno la mwisho kwa maisha yako. Ubwoba buterwa n'ikirere. Woga uletwa na nini sasa? Nuko hari bidutinyisha. Ni kwa maana kuna vitu vinazotuogopesha. Iyo bisoma mu gitabo cy'Ingoma za kabiri. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa pili. Igice cya 20:12. 20 mstari wa 17. Baza bavuga ngo bakuka umutima bagira ubwoba ku ntambara baza barwana Israeli. Ikasema wakahofia wakawa na uoga kwa vita waliokuwa nao wa Israeli. Iyo bamaze gukuka umutima bagize ubwoba. Baada ya kukata tamaa na kuwa na uoga. Nanone uzusanga mu gitabo cy'Abami ba kabiri 19:26. Unapata katika Wafalme wa pili 8:16. Ngo baza bamera nk'ubwatsi burabuze ngo bukiri buto cyangwa ngo nkakujya ku bwatsi bwamere hejuru y'inzu ngo bukazabura bugasanga hari ibintu bituma abantu baraba bakaza bazika imbavu. Unapata ni kama manyasi yamemea juu ya nyumba na inaweza kunyauka kila wakati. Hivyo bintu bimaze kubatera ubwoba bibagezeho. Baada ya vitu hizo kuwafikia zikiwahofisha. Bazabera imbuto yo kumutima bagahagarika umutima. Wanazaa matunda ya kusimama moyo, kuwa na uoga, kuhofia. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 14:1 bagahagarika umutima. Yohana Injili 14 mstari wa kwanza wanakuwa na moyo uliosimama. Barangiza imbuto zigatangira kusa naho zigaragara imbere y'abantu ukasanga umuntu karagendana kajonjobe. Alafu unapata mtu anaenda na hofu mbele ya watu. Nico gisanga umuntu afite ubwoba kuko yatangiye guhura n'ibyo bintu bimutinyi. Ndio maana mtu anaenda akipata na woga ya kuwa vitu hizo zinaanza kumuogopesha. Tukiwa pamoja tunaweza sema haleluya. Haleluya. Biblia yatubwiye ngo ntutinye Imana iri kumwe nawe. Biblia imesema usihofu kwa maana Mungu yupo pamoja nawe. Biblia yatubwiye ngo umunsi umwe Isake amaze gusaza. Biblia imesema siku moja Isaka baada ya kuwa mkongwe ahamagara umuhungu we witwa Esau. Akamuita kijana yake anaitwa Esau. Aramubwira ngo mwana wanje Esau ndashaje sizi igihe nagendera ariko ndasa naho ndi kumarembera ndasa naho ndi mu rugendo. Akamwambia mwanangu Esau ni kwamba mimi nimekuwa mzee wakati wangu wa kuondoka maybe umefika. Mukuru umuhigi jya mwishamba unzanira inyama zirya nkundu untekere n'Imana nguhesha umugisha ndasa naho ndi mongendo. Kwa maana wewe ni muwindaji, nenda ukawinde alafu uniletee ukanipikia alafu nikakubariki kwa maana safari yangu. Biblia iratubwira ngo nyina Rebeka yumva ibyose Isaka abwiye umuhungu we Esau. Alafu Biblia inasema ya kuwa mama yake Rebeka akasikia yale baba yake Isaka amemwambia Esau. Araza abwira umuhungu mutoya witwa Yakobo aramubwira ngo Yakobo numvishe ibyose abwiye Esau. Akamwambia kijana yake mdogo Yakobo nimesikia yale baba yako amemwambia Esau. Genda hariya mu isekurume ihene uzanire isekurume 2 nurangiza uzizane ntekere isonzi nyamakunda. Nenda ukalete ndume ya mbuzi alafu na
nitampigia, najua zile anazopenda. mara guhesha umugisha, Alafu akakubariki. ibaza ubwo buriganya buri hagati y'abavyeyi babiri, papa na mama. Weza kufikiria hiyo ukorofi, ujanja ulioko katikati ya mama na baba. Abavyeyi b'umuntu umwe kandi abavyeyi bava mu ndimwe, Wazazi wa moja wa mtu mmoja na watu ambao wanatoka tumbo moja. umwe karagira icyo akoze undi agacinyuma kariganya. Mtu anafanya jambo moja lakini mwingine anapita nyuma na anaweza kukorofi. Bibiri iratubwira ngo Yakobo abwira nyina, aramubwira ngo mama nahabwa umuvumo mu cyimbo cy'umugisha. Lakini Yakobo akamwambia mama, bali nitapata laana kuliko kupata baraka. Ntabwo nteye kimwe na Esau. Kwa maana jambo la kwanza, mimi sina ngozi kama ya Esau. Umubiri wanje ni umubiri w'umurembe uzunyerera, n'umubiri utariho ibindi bintu na kimwe. Mwili wangu umenyooka, hamna kitu kingine kilichoko. Ariko umubiri wa mwene data ni umubiri uriho ibyoya kubikonje no kwijosi n'ahandi hose ntitugira ihuriro. Lakini mwili wa ndugu yangu ni mwili ambao una manyoya kila pahali. None uragira ngo ubwo papa shaje naza guhabwa umuvumo mu cyimbo cy'umugisha byaba bimariye. Wewe unafikiria babangu kwa sababu ni mzee nitakuja kupata laana kuliko kuipata baraka. Aramubwira ngo nimba ari umuvumo ugenda umbe kugatwa, ariko genda ubikoreshe ndabikwijeje. Lakini mama yake Rebeka akasema, nenda ukafanye laana iwe kwa juu yangu isiyo kwako. Ikomeye Kumeweza kufanyika mazungumzo ya adabu. Ariko nyina Rebeka aje kuganza Yakobo. Lakini mama yake Rebeka akaja kumzidi Yakobo. Aragenda bigenza kuko inama nyina yayimuha. Na akaenda akafanya kama shauri ya mamake. Arazana arateka mu buryo bwo kuriganya. Na akaja akapika kwa jinsi ya ukorofi. Karangiza araza abwira papa, aramubwira ngo kanguka papa, Imana yahiriye amaboko yanje mu ishamba, nzanya umuhigo buzukurya no marumpesha umugisha. Na alafu akaambia baba, amuka uweze kunibariki, nimeweza kubahatika kupata Biblia mawingu. yatubwira ngo Isara amubwira ngo Imana yaguhaye umugisha mu nzira, ukigenda no kugarutse wihuta. Lakini baba akamuuliza, je, mbona umerudi haraka? Mungu amekubariki njiani? Aramubwira ngo Imana nyine yabanye nanje. Akasema ni Mungu amekuwa pamoja nami. Aravuka ararya, Akaamuka akala, ngarangiza amuhesha umugisha. alafu akambariki. Amuha umugisha w'uburyo bwose. Na akambariki kwa njia yoyote ile. Tukiwa pamoja tunaweza sema amen. Tukiwa pamoja tunaweza sema amen. Biblia iratubwira gutya ngo, Biblia inasema hivi, akimara kumuhesha umugisha, baada yake kuweza kumpa baraka, kandi igihe yaje ntiyigeze azavuga ngo ndaje umuhungu wawe Yakobo, ayaje ayiyoberanya aravuga ngo ndaje ndi Esau. na wakati alikuja hakuja akisema nimekuja kijana wako Yakobo, bali akaja akisema Esau nakuja. Kugeza ubwo yahinduranyije n'imyenda ya Esau ariyo yambara, Mpaka hata akaweza kubadilisha mavazi ya Esau ndiye akaweza yari kuvalia. afite n'ibyo yiteraga kugira ngo yumve impumuro yiwe. Inawezekana hata kuna perfume media amejiwekea ili aweze kusikia. Agerageza Isaraza aramubwira ati ariko mwana wanje kumva numva ijwi kumva ari Yakobo. Akajaribu, lakini baba yake akamwambia, mbona nasikia sauti ni ya Yakobo? Gira hano ngukoreho numva. Uweza kusonga hapa karibu nikakuguse. Yamukora kumva ni Esau. Lakini akimgusa anasikia ni Esau. Ariko yaje kumvijwe kumva ni Yakobo. Lakini akisikia sauti anasikia ni Yakobo. Kiyaba yakureka kumuriganya aramubwira ati papa we nyine bigaragaje none mbonye ibimenyetso kwa ugenda. Akaweza kumwambia, naona ni kamba umeshakuwa mzee. Mtu akiwa mzee hata vitu zinenda zikibadilika. Kumuremza amaze kumuhesha umugisha. Kwa maana ya kumpa baraka, Esau nawe araza mu mwanya Imana imuhesha umugisha mu ishamba arahiga arafatisha. Esau naye akaweza kubahatika akapata mawindo huko. Arangije arateka nti bamubwira ibyabaye. Alafu akapika, hakuambiwa ni kipi kimefanyika. Arasubira komanga subugira kabiri. Na akaweza kubisha kwa babake mara ya pili. Aramubwira ngo ariko ninde muntu, aravuga ati ndi umwana wawe Esau papa. Akasema mimi mwana wako yako Esau. Biblia iratubwira ngo ise ngahindura umushitsi imbere yiwe. Babake akaweza kutetemeka mbele za Mungu. Aramubwira ati ninde uvuye hapa muhungu wanje? Akasema nani ametoka hapa kijana wangu? Igenze gute? Imekuwaje? Aramubwira ati umugisha wose nawe utanze. Akamwambia baraka yote nimeshapewa. Akamwambia ati se papa ntanamuke basigaye na akamwambia eti baba hakuna hata kidogo ambayo imebaki. Atura ngo hasigare muke ngiri cyo konkugenza. Akasema kuliko hata ibaki kidogo ili niweze kufanyia. Na nimeweza hata kusema mtakuwa watumwa wa ndugu yako. Biblia yatubwiye ngo Esau ngagira umugambi wo kwica muri munawe Yakobo. Biblia ikasema Esau akawa na lengo la kumuua ndugu yake Yakobo. Aragira umugambi wo gutangira kumuhiga no kumwica. Akaanza kuwa na makusudi ya kumuua na kumwangamiza. Nyina Rebeka arabimenye. Mama yake Rebeka akajua. Amugira inama yo guhungira kwa Nyirarume Labani Harani. Akaweza kumshauri kuweza kutoroka kwa mjomba wake Labani. Aramubwira ngo ugende uje Harani kwa nyokoro imigambi ya mukuru wawe si myiza. Akamwambia nenda Harani huko kwa mjomba wako kwa maana mipango ya ndugu yako si mizuri. Biblia iravuga ngo Yakobo atora urugendo aja mu ishamba ry'ahantu. Biblia inasema Yakobo akaweza kuchukua safari kwenye pori akaenda kwa mjomba. Afata urugendo amena ishamba atazi uburyo atangiye ishamba ni gihazari soze. Akachukua safari akaingia porini bila kujua ataitamatisha lipi. Birashoboka kugize iminsi myaka myinshi Kasarani cyangwa Nairobi utazi urugendo utangiye n'igihe ruzasoze. Inawezekana amemaliza siku nyingi hapa Kenya hapa Kasarani usijue utaenda wapi. Ishamba utazi igihe uzaginjira naho rizahurukira. Inawezekana amemaliza siku nyingi kwenye pori lakini hujui utatoka kwa pori hilo. Shamba Imana kiraguhumuriza kakubwira ngo ntutinya ndi kumwe nawe. Lakini kwa pori hilo Mungu anasema usijali, Mungu yupo pamoja nawe. Imana izayagoza iri kumwe nawe. Hata hayo matatizo unayo
Imana kugira ngo no muri misozi uzamuka tuti Imana iri kumwe nawe. Anakuambia mlima unaopanda Mungu ni pamoja nawe. Biblia Yakobo aragenda injira ishamba atandukanye n'abafilisti. Biblia inasema Yakobo akaingia porini bila kujua anaelekea wapi. Ageze mu nzira yibuka kubwira Imana ibibazo. Alipofika njiani akakumbuka kumwambia Mungu matatizo yake. Nimba turi kumwe tuvuge ngo amen. Kama tu pamoja tuseme amen. Nimba turi kumwe tuzamurijwe tuvuge ngo amen. Hallelujah. Abwira Imana ngo nubwo naje nariganishe. Akaambia Mungu ya kuwa nimekuja nimefanya ujanja. Ariko Mana nubana naje muri uru rugendo. Lakini Mungu ukiwa pamoja nami kwa safari hii. Karundindiramo singwa muri iri shamba. Na unilinde nisiweze kukufa kwenye pori hili. Hallelujah, hallelujah. Nimba uri mu bibazo ubwira Imana ngo Mana nundindira muri ubu butaha. Kama upo kwenye tatizo ambia Mungu ukinilinda kwa jangwa hili. Mana nundindira muri iyi misozi ndiho. Mungu ukinilinda kwenye milima hii inayopitia. Mana mumpanagura no marira mpaindira. Mungu ukinivuta machozi ninayolia. Mana nindabona ndangije no rugendo natangiye. Mungu nikiona nimetamatisha safari hii nimeanza. Na kuweza kuwa pamoja nami kwa njia hii. Tuvuge cyane ngo amen. Hallelujah. Nzagushimira uri Imana. Nitakusifu ukiwa Mungu. Icya kabiri. Jambo la pili. Ukasubira ukampa ibyo kurya n'ibyo kunywa. Unipe chakula na chakunywa. Icya gatatu. Ukandinda muri uyu mwijima muri iri shamba. Ukaweza kunilinda kwenye giza hili na pori hili. Nanjye nzagukorera ibintu bitatu. Nami nitakufanyia mambo matatu. Numara kunkorera ibintu bitatu nkubwiye uri Imana. Baada ya kufanya hayo matatu nimekuambia Mungu. Ikitu cha mbere nanjye nzakora. Na kwanza ambalo nitafanya. Ikitu cha mbere uzaba Imana yanje. Kwanza utakuwa Mungu wangu. Ntabwo nzakubangikanya n'iyindi Mana. Nitakuweza kukufananisha na Mungu mwingine. Biblia tugira ngo Dawidi yigeze kuvuga ngo tata nijoro ryanje wasanga atakubangikanije. Biblia ikasema Daudi akasema ukinichunguza usiku huwezi kupata. Ukinilinda kwanza utakuwa Mungu wangu. Nimba turi kumwe tuvuga ngo amen. Amen. Twazamujwe tukavuga ngo amen. Hallelujah. Komeze nje niringira amaraso y'umukiza taundisha kwigana keretse Yesuwe nikomeze kurutara n'abandi hose n'umusenyi n'abandi hose n'umusenyi nikomeze kurutare n'abandi hose n'umusenyi n'abandi hose n'umusenyi. Hallelujah. Mazi chogi azosange mwiteguye nambaye gukiranuka ntanegezo bangifite ikomeze kurutare n'abandi n'umusenyi n'abandi hose n'umusenyi. Hallelujah. Aravuga ngo ikindi cya kabiri. Akasema jambo la pili. Amfukamye zohubakira Imana urusengero. Hapa nilipopiga magoti nitajengea Mungu hekalo. Aravuga ngo icya gatatu. Akasema jambo la tatu. Ibyo nzaronka byose. Yale faida yangu yote. Sinzareka gutangira Imana ikigira cumi. Sitakosa kumtolea Mungu fungo la 10. Nzagarura Imana amashimwe. Nitamrudishia Mungu shukrani. Kubera kuko Imana yandindire muri ubu. Maana Mungu ameweza kunilinda katika jangwa hili. Nimba turi kumwe tuvuga ngo amen. Hallelujah. Nimba turi kumwe tuvuga ngo amen. Hallelujah. Imana iravuga ngo nubwo wagiye wareganisha. Mungu akasema hata kama umeenda umefanya makosa. Ariko ukaba wibutse kwibutsa Imana ibibazo mu butayu. Lakini umekumbuka kumkumbusha Mungu matatizo kwenye jangwa. Ukaba wibukije kubwira Imana muri rugendo ngizari kurindiremo. Umekumbuka kumwambia Mungu safari hii akakulinde. Ukaba wibukije kubwira Imana ngizakwambikire muri ubu butayu. Umekumbuka kumwambia Mungu aweze kukuvalisha kwa jangwa hili. Ariza kunywesha muri irizu. Ndiye aweze kukupa chakunyo katika jangwa hili. Ariza kubera umutaka muri irizu. Na ndiye awe mwamvuli katika nyaraka hizi. Ariza guhisha muri iyi mivu. Ndiye akufite katika mawindo haya. Nanje ngiye kukubera Imana. Nami naenda kuwa Mungu wako. Ngarangize gusenga amasengesho atatu. Baada ya kuomba maombi hayo matatu. Bwari bwije ari mu ishamba tazi ya. Ilikuwa jioni katika porini bila kujua alikwenda. Umezani wendo uko na matatizo kuliko ya Yakobo.
guhunga murukuru we ari babasigaranye isa n'abasana n'ari ku marembera. Unajua mtu kukimbia ndugu yake na yeye ndiye amebaki naye, baba amekuwa mzee. Intambara ufite bagizengira ruti Yakobo. Vita unazo unafikiria ni zaidi ya Yakobo. Umuntu wari mwishamba tazi na harjinjira na haza. Mtu alikuwa porini bila kujua hata pahali pa kuanzia na pa kutokea. Atazi nibyo azahura nabyo muri iryo shamba. Hajui atapatana na nini katika pori hiyo. Atazi n'umuntu uzamuramira muri ico gihe. Na hajui ni nani atakayemsaidia katika wakati huo. Ngarangize ashaka uburyo yaryama abura position. Akaweza kutafuta jinsi ya kulala akakosa position. Harahantu uzugera ugahura n'ibibazo bikomeye. Kuna pahali unafika unapatana na matatizo kubwa. Ukazusiga ugira n'isoni zo kugera mu bandi bantu. Na hata unaofia kuweza kufika ndani ya watu wengine. Ukazugira ngizuba ntirizongera kurasa ku buzima bwawe. Unazania jua halitawahi kuwaka tena kwa maisha yako. Ukazugira ngo none tuzongera no guseka mu bandi. Unazania hutawahi kucheka katika wengine pia. Ariko no muri ico gihe cyose. Lakini hata kwa wakati huo wote. Imana ntiba yagutaye biri kumwe nawe. Mungu hajakutupa bali yupo pamoja nawe. Imana ishobora kukureka muri ivyo bihe. Mungu anaweza akakuacha katika nyakati hizo. Ariko Imana ntiba yakuretse burundu. Lakini Mungu hajakuacha kweli kweli. Rimwe na rimwe Imana izisakaho itakiri kumwe n'uwo. Maze abanyabwoba n'abatize bagatera. Mbona wafashe Sara bumugo witinya yewe mwana w'umuntu Imana tezitererana ibyago iyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo rimwe na rimwe Imana idusakaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo maze abanyabwoba n'abatizera bagatera umusaraba umugongo. Imana tizi kureka burundu. Mungu hawezi kukuacha kamwe. Imana yareka bigatangira kunuka nk'igihe cha Lazaro. Mungu anaweza kukuacha ianze kutoa harufu kama wakati wa Lazaro. Imana yareka impumuro ikaba mbi ku bandi bantu. Mungu anaweza acha kunusia kuwe kubaya kwa watu wengine. Imana ibiri kumwe nawe. Lakini nyakati hizo zote Mungu yupo pamoja nawe. Nataka kuwaambia kanisa la Mungu kwa mlima huu. Intambara ufite sizi. Vita unazopitia sijui. Urugendo urimo sindu. Safari unayopitia sifahamu. Ibyo ucamo simbi. Yale unapitia sijui. Ariko Imana yakwemera ukinjira mu nyanja. Lakini Mungu anaweza kukubali kuingia baharini. Imana igategeka amazi amwe akavura hepfo yandi haruguru igacizira mu nyanja. Lakini Mungu anasimamisha maji. Imana yale unapita. Mungu anaweza akakupitia. Ikareka n'ingabo za Farao zikagukurikira. Acha jeshi la Farao akufuate. Imana yarangiza ikareka ikiyeshubahiro ku munota wawe. Lakini Mungu anajipea heshima kwa dakika ya mwisho. Ibiri kumwe nawe no muri vyo. Mungu yupo pamoja nawe katika matatizo haya. Turi kumwe tuvuga ngo amen. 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 Itoro ry'Imana, Imana iri kumwe nawe. La Mungu, Mungu yupo pamoja nanyi. Tajoro litagirira litazari. Hakuna usiku ambao uwezi kufika tamate. Tamvu litazihita. Hakuna mvua ambayo iwezi kukama. Ta rugamba rutarangira habe nubwo rudukomere gutya. Vita hata kama ni ngumu lakini itaisha. Lakini bisabye kurwitwaramwo. Tunafaa kujichukulia kwa vita hii. Kandi umuntu utadayicuza ngo intambara yaje guta intambara. Na mtu hawezi kujuta eti vita inakujaje. Vita inakuja wakati inavyotaka. Umuntu ashobora kwicuza uburyo yitwayemo. Lakini mtu anaweza kujuta jinsi ameweza kujichukulia kwa vita hiyo. Umuntu utashobora kwicuza. Mtu hawezi kujuta. Kubitero bya mugabwe ntuzu. Kwa maana mapigo yamemkujia. Ariko hari ibintu ushobora gutagaguza muri ivyo bitero byamara bikaza gutera isoni kandi urugamba. Lakini kuna vitu ambazo unaweza ukapoteza katika vita hizo alafu unaaibika kweli. Mwene data. Ndugu yangu. Imana iri kumwe nawe. Mungu yupo pamoja nawe. Imana iri kumwe nawe. Mungu yupo pamoja nawe. Komeza utumbire Imana yonyine gusa. Ni kumwambia Mungu peke yake. Ukamuhanga amaso. Na kumtazamia. Iracyari kumwe nawe. Yupo pamoja nawe. Hari ibintu ducamwo. Kuna vitu ambazo tunapitia. Hari abantu dusengana. Kuna watu ambao tunaomba pamoja. Hari abantu dukorana mu kazi. Kuna watu ambao tunafanya na wao kwa kazi. Kuna watu ambao tunatembea pamoja. Hari abantu tubana mu buyobozi. Kuna wale ambao tunakaa na wao kwa uongozi. Ariko abantu baduteye isumu tugenda n'isumu z'abantu tugorana nabo. Lakini watu wametupea sumu, tunatembea na sumu za watu. Kugira ngo muri uru rugendo turimo. Lakini kwa safari hii ambayo tunapitia, kugira ngo dukirizo sumu dufite, ili tuweze kupona sumu hizo. Biblia yatubwira ngo Abanyesirayeli bageze mu butayu. Biblia inasema Wanaisraeli walipofika jangwani, bahuye n'ibibatinyisha biteye ubwoba byinshi. Wamepata na
wanaowahofisha mengi. bagera naho bahura n'inzoka z'ubusagwe zirabakoma bagira ubwoba. Ikafika pahali wakapatana na nyoka za sumu zikawahofisha. bagenda babyimbirwa umugenda umunsi ku wundi. Wakaenda wakiwa na woga siku kwa siku. Imana ibwira Mose ngo kora indi nzoka y'umuringa imeze nkaziriya. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka nyingine ya chuma. Yabashaka kwerekana Kristo kubambwa kuranga kure isumu y'ibibazo. Alikuwa anataka kudhihirisha Kristo aliposulubishwa atoe matatizo. Ngo abantu nibazakomwa n'inzoka mu butayu z'ubusagwe. Akasema watu wakiumwa na nyoka katika sumu jangwani, kuliko waweze kulia wakilia wakifa, atakayeangalia Kristo akiwa anasulubishwa na kuangalia nyoka hiyo ya chuma, hata kufa kigafla bali ataweza kupona. Sumu ambayo watu wanayo haitatoka isipokuwa ni kuangalia Kristo. Hakuna pahali pengine tunaweza kupona sumu tuliyotoa kwa nchi yetu. Watu tuliokomaa nao, watu waliotutesa, hakuna pahali pengine tunaweza kupona sumu hiyo isipokuwa kuangalia Yesu. Ndiye anaweza kutoa sumu hiyo. Ndiye anaweza kukaa na sisi na safari yetu inakuwa salama. Ndiye anaweza kuongezea nguvu katika maisha yetu. Sema amen. Mtu anakaa hata na sumu ya mtoto wake aliyezaa. Kugeza umwana ari mu gukura yarangiza gukura nyina yaramwonkeje akamurera akamuheka, imodoka ya mbere yijemo ni ya nyina, ni mu mugongo wa nyina, ni mu nda nyina, nibyo kurya yize kurya nibere rya nyina. Yarangiza yamara gukura ngo nyina bari kumukeka. Alafu mtoto mzazi amemlea akamnyonyesha akafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini akiwa mkubwa anasema mama yake anashukiwa maybe ni mchawi. Vile mnaona mimba za mke wangu zinatoka ni mama yangu maybe. Nimba dutekereza ko Kristo yadukuye sumu agatsinda ibyo bikuta byose. Kama tunafikiria Kristo ametoa sumu hizo akatoa hizo vikuta zote. Itorero rya Kasarani muve mutuntu n'utundi Kristo. Kanisa la Kasarani tokeni kwa vitu na vitu, tumsifu Kristo. Yesu ari hafi kugaruka gutwara itorero. Yesu yu karibu kulichukua kanisa. Kandi zatwara abantu badafite ubusema. Na atabeba watu ambao hawana uchafu. Bazaba beze badafite ibizinga. Watakuwa wamesafishwa bila kuwa na kunyanzi. Badafite minkanyari. Bila kuwa na kunyanzi. Badafite matashi. Bila kuwa na uchafu wote. Badafite mafurushi ibindi. Bila kuwa na vitu zingine zote. Kubera kuko muri urugendo nizo ducyango byose birahari. Kwa maana kwa safari hii vitu ambazo tunapitia zipo. Ariko mureke tugendane n'Imana mu rugo. Lakini wacha tutembee na Mungu katika safari hiyo. Tukiwa pamoja tunasema amen. Haleluya. Tukiwa pamoja tunasema amen. Haleluya. Biblia tugira mu gitabo cyo Kuva. Biblia inasema katika Kutoka 33 33 n'umurongo wa 15 na mstari wa 15. Biblia iravuga ngo Abanyisraeli baravuga ngo twifuje ko tuzojana n'utemera ngo duhagurukane ntaho tuzoja twenyine. Biblia inasema wakamwambia hatutaenda kama ukubali kwenda na sisi. Utayo n'uru rugendo ni tutajana nawe. Katika jangwa hili usipokubali kwenda na sisi. Ngagere kuri ico gicara babwira ngo ubwo mwifuje kujana nawe. Alipofika kwa Suraya akamwambia kwa kuwa mmetamani kwenda na mimi, nzajana namwe kandi nzabaruhura. Tatembea na nyinyi na nitawapumzisha. Mureke muri iyi minsi. Wacha kwa siku hizi twifuze kugendana n'Imana turuhure. Tuweze kutamani kwenda na Mungu ili atupumzishe. Abantu bafite imiruho y'imyinshi. Watu wana uchovu mwingi sana. Abantu bafite imvune z'ibibazo. Watu wana uchovu wa matatizo. Abantu barushe mu bitekerezo. Watu wamechoka kwenye mafikra. Abantu barushe mu magambo. Watu wamechoka kwenye maneno. Abantu barushe mu byo babona. Watu wamechoka kwa yale wanayoona. Abantu barushe kuzo bifu. Watu wanachoka kwa yale ambao wanatamani. Ariko ninda watuhura muri ibyo byose. Lakini nani atakayetupumzisha kwa yote haya? Ninda ubwoba bw'ibyo bintu byose bidutesa. Nani atakayetumaliza stress ya vitu hizo zote? Nuko twifuza Imana kugendana natwe. Ni kutamani Mungu atembee pamoja nasi. Abantu bari mukuru bakabiruhiramwa n'abatabifite bakaruha n'ababifite bakaruha. Watu wanachoka, wengine wanachoka kweli. Ariko twifuza Imana kugendana natwe. Lakini tutamani Mungu tutembee pamoja naye. Nizuru umuntu tusubire gusigara na. Ndiye anayempumzisha mtu na usitamani tena kupumzishwa na. Nizihindura amateka ntayagira umuntu numwe. Ndiye anayebadilisha historia. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Imana niyo kwizerwa ibihe byose. Mungu ni wa kuaminiwa wakati wote. Imana ni umwizigirwa ibihe byose. Mungu ni wa kutumainiwa wakati wote. Imana idacika intege. Ni Mungu asiyekata tamaa. Imana idakangwa ngo biracitse. Ni Mungu asiyeogopa. Imana idakangwa n'imisozi. Ni Mungu asiyeshtuliwa na milima. Imana idakangwa n'uburemere bw'itambara. Ni Mungu asiyeshtuliwa na uzito wa matatizo. Ariko mureke twifuze kugendana n'Imana. Lakini wacha tamani kutembea na Mungu. No mwishamba Imana iri kumwe nawe. Na hata katika pori Mungu yupo pamoja nasi. Igihe tubuze urubyaro Imana iri kumwe nawe. Wakati tumekosa uzao Mungu yupo pamoja nasi. Igihe twafushije abo dukunda Imana iri kumwe nawe. Wakati tumefiwa na wapendwa Mungu yupo pamoja nasi. Saa zile tunapatana na milima na matatizo Mungu yupo pamoja nasi. Igihe ubutayu bwabaye burebure Imana iri kumwe nawe. Saa zile mjangwa iri kumwe nawe. Vita zikiwa nyingi Imana ibishaka guhagarara umereke izabu yacishwe mu muriro. Mungu anataka upite kama zahabu inayopita kwenye moto ili aweze kukusaidia. Imana iri kumwe nawe. Mungu yupo pamoja nawe.
tudafite imana twari kwiyaho. Bila Mungu tungelijiweka kitanzi. Habe nawa muri litoro mwana mwahuye n'ibyo natwe. Na hata nanyi pia mmepatana na matatizo mengi. Yale mnapatana nayo mnafikiri ni madogo. Vidonda watu wanazo, lakini vumilia, Mungu yupo pamoja nasi. Usijali, Mungu yupo pamoja nasi. Murachari batariki imana iracabakunda. Nyinyi ni wadogo lakini Mungu anawapenda. Imana iracabahetse ku mugongo wayo. Mungu anawabeba mlungongoni. Mugongo w'Imana n'uw'imbabazi. Maana mgongo wa Mungu ni wa rehema. Imana iracadutwikirije umutaka wayo. Kufunika na kivuli chake. Umutaka udafite Imana ni mu butayu. Nje ya kivuli ni jangwa. Ni mu marira. Ni kwenye machozi. Ni mu gahinda. Kwenye huzuni. Ni mu kidaturwa. Ni pahali ya kukalika. Ariko twishe muri Yesu Kristo. Lakini tujifiche ndani ya Yesu Kristo. Niwe wenyine ushobora kutumaliza. Maana ndiye peke yake anaweza kutumaliza matatizo. Niwe watumara ubwoba kagenda nako. Ndiye anaweza kumaliza uoga wetu. Tuvuge ngo amen. Amen. Paulo yandikiye Timotheo aramubwira ngo umwuka twahawe si ubwoba. Paulo akaandikia Timotheo akamwambia roho tumepewa si ya uoga. Mvugira ubwoba nuko utamenya uwo muri kumwe nawe. Kwa nini unaoga? Ni kwa sababu hujui yule mko pamoja naye. Wa munsi Gehazi yarabyutse abwira Sebuja Elisa aramubwira ati ariko databuja urasinzi reba ingabo zatugose reba ibintu bituzungu. Ile siku Gehazi akaamka akamwambia baba, ona waliotuzunguka. Wewe katika mikuki hii wewe una uoga Bwana. Elisa mtumishi wa Mungu akamwambia wewe nyamaza. Macho yake anaona tu mabaya, haoni mazuri. Angalia protection ya mbingu ambayo inatuzunguka. Angalia nguvu za mbingu ambazo zinatufunika. Angalia utukufu wa Mungu ambao unatufunika. Akamwambia wale wamekuja njiani lakini watarudi kwa njia nyingi. Hayo yote ambayo yanatuofisha tunaona kweli tunauoga. Na wale ambao tumepitia akaweza kutikisa mioyo yetu. Lakini msijali, Mungu yupo pamoja nasi. Kanisa la Kasarani message tumepewa asubuhi hii. Wamama wa Kasarani tumekuja kuambia mfarijike. Vijana ambao wapo kwenye nyakati ngumu tumekuja kuambia vumilieni, Mungu yupo pamoja nanyi. Hata kama mnapitia nyakati ngumu tumekuja kuambia Mungu yupo pamoja nanyi. Tumekuja kuambia watu ambao wako na safari hawajui itaishia wapi. Msijali, Mungu yupo pamoja nanyi. Unaona jangwa kweli ni tatizo. Lakini Mungu amesema kwa sababu ya roho yake ameweza kuamuru maji ikasimama ya chini na ya juu ikasimama. Alafu Wanaisraeli wakaweza kuvuka kwenye bahari kama pahali pakavu kweli. Kandi hari inyanja y'imivu y'imihengeri. Na kulikuwa na bahari kweli. Ngo barangise Imana iyicamwe inzira. Lakini Mungu akaweza kupita njia. Ibyo ucamwe nawe Imana yabicamwe inzira. Yale ambayo unapitia Mungu anaweza akaleta njia. Imana tikangwa ngo bimaze imyaka myinshi. Mungu asituliwe eti kuna miaka mingi. Imana tikangwa ngo ibihugu birasa naho byahagarika. Mungu aogopi kwa maana nchi zimesimama. Imana ngo wenda waicira umugabo. Mungu aogopi kwa sababu maybe ya matatizo haya. Ariko muri Imana iri kumwe nawe. Lakini farijika, Mungu yupo pamoja nawe. Izaguhoza amarira. Mungu atakufuta machozi. Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Mungu atasema kama maisha yako. Mungu anaweza kusimamisha maji ya juu na chini. Mungu ndiye ana neno la mwisho kwa maisha yako. Ili Mungu aweze kujiheshimisha. Shangilia Mungu kwa makofi. Imana niyo kwizerwa ibihe byose. Mungu ni wa kutumainiwa daima. Imana yo kwiringirwa. Mungu ni Mungu wa tumaini. Imana irabishoboye. Kupitia Mungu anaweza kunyamazisha ili ajisifishe. Ili aweze kujiletea shukrani. Stop wasting time with scattered weak tools.